Дедех лелош йисина, я ворхӀе а дегара дуьйна безам хеташ ларъеш схьаеана цхьацца хӀума хуьлу-кх нохчийн доьзалехь. Шаьлта хилла а, тур хилла а, я суьлхьанаш, я пӀелгах долу мухӀар хилла а. Иштта, вай ворхӀе а, бархӀе а, иссе а дех вайна ирс эца дисина дика ду нохчийн мотт. Оцу маттал деза дац царех дисина долу тур а, шаьлта а, мухӀар а, я цхьа а хӀума а. Я бӀаьвнаш яц цул еза, меттах а ца хьуьйсуш, шаьш шайх цецъюьйлуш, бӀешерашкахь аьрцнийн бакъаш тӀехь а, вортош тӀехь а бердашца нисса хьала а литтина йолу. Беза мотт бу царех буьйцуш бисина болу. Оцу маттаца уьш муьлш хилла а хууш, хьо мила ву а хууш, нах муьлш бу а хууш. Шен дайшца йолу зӀе хаьдча духуш ду къам, ша къам хилар билгалдеш долчу шен хотӀах. Нохчийн мотт са ду хьуна, нохчийн мотт тӀум ю хьуна, хьан къам дага а ца йогӀучу заманашкахь дуьйна кху дуьненан яьӀни тӀехь къам долуш латтина йолу. Нохчийн мотт тептар ду хьуна, хьан къоман селхане а, тахане а, кхане а юьйцуш долу, хьо нохчи хилар чӀагӀдеш долу. Нохчийн мотт Ӏе ю хьуна, хьан дай багара йийлина йолу. Иза хьан цӀе ю хьуна, цара тӀаьхьенашна боху дош мосазза олу, дог дохийлаца, боккхачу сатийсамца хьехина йолу. Нохчийн мотт коьчал ю хьуна, хьан дедайшкара дуьйна схьа хьоьга бусалба дин схьакхачийна йолу. Нохчийн мотт дош ду хьуна, дуьненан дахарехь дуьххьара хьуна хьайн ненан кийрара хьала хезна долу, юха цо хьо хьистина а, хьуна дика а, вон а цо хьехна а долу. Нохчийн мотт маслаӀат ду хьуна, хийла вашас вийна шен ваша витина долу. Нохчийн мотт машар бу хьуна, буьрсачу девно юкъ екъначохь юкъаметтигаш тайина болу, шина мостагӀчух ши доттагӀа вина болу. Нохчийн мотт гӀиллакх ду хьуна, хьо велла дӀаваллалц нехан диканехь-вонехь латтар хьуна тӀе а дожош, хьо нахах вазош долу. Нохчийн мотт тоьшалла ду хьуна, нохчийн мотт кадам бу хьуна, хьо дӀаваьллачу дийнахь, хьан тезетахь хьох наха бийр болу. Нохчийн мотт бехк бу хьуна, ахь и бицбахь, тӀаьхьено хьуна гечбийр боцу. Нохчийн мотт доӀа, весет ду хьуна, хьан дайша хьоьга дина дитина долу. Нохчийн меттан хӀора дош хьох тешна а ду-кх. Вайн халкъан эсехь бисинчу хиламех цхьа башха хилам бу. Ширда-махкахь ваьхна а волуш, дешна Ӏелам стаг, маслаӀат да хилла а волчу Махьмуд-Мухьаммадан хьокъехь. Стаг вийна дов хилла, ца доьрзуш шерашка даьлла. Хьо вагӀахьара, Мухьаммад, маслаӀате, дерза туьгуш дац хӀара хӀума аьлла, наха дехарца вигина хиллера Мухьаммад. ХӀара хьалха а волуш, хӀорш вийначу стеган нахана тӀехӀиттинчу заманчохь, шайга стаг вита аьлла даьхкина шу аьлла, церан наха юьхь тӀе туйнаш туьйхира бара Мухьаммадана. Са а тоьхна, кхин сов даьккхина хӀума а ца олуш, шен юьхь тӀе куьг хьаькхна туйнаш дӀа а даьхна: «Детта аша хӀара туйнаш. Шу тахана хӀорш детта ду, тхо хӀорш дӀадаха бен дац», — аьлла хиллера Махьмуд-Мухьаммада. Оцу меттехь наха и пхьа битина а хилла. И бу-кх нохчийн мотт. Шен дашо цӀокъ болатал чӀагӀделла дегнаш даьстина болу. ГӀийла ву-кх шен къоман маттаца йолу зӀе хаьдда я уьйр малъелла стаг. Шена шен маттахь Ӏоттар йича а, я ловца боккхуш хастам бича а кхетар вац и. Цу тайпачу стагаца вистхуьлуш, хьуна хьо мотт ца луьйш хета, я хьо дӀалуьйш верг къора хета. Делахь а, кхин цхьа хӀума а ду. Цхьа а лазам бац тахана бийца ца луучо а, ца безачо а нохчийн мотт ца бийцар я и ца Ӏамор. Нохчийн мотт нохчаша бийцина бу, нохчаша буьйцуш кхидӀа дӀахьур болуш бу, кешнийн хьаьрма эхарт кхаччалц. Нохчи болчу нохчаша. Нохчийн мотт дӀа а бер бац, цунах тешаш мел ду, нохчи а хир ду-кх вай, Дала мукъалахь.